Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 3, versikulo 12. Babalawan ti Apo dagiti ay ayatan na, akas iti panang babalaw na iti maysa nga ama iti anak, nga ipatpatag na. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Imbag ta nagsabat ta dito, Manong. Adda ko maibagakan ka. No kayat yu ti lumungaw iti rika. Sino nga di na kayat ti lumungaw? Kayat ko basta pagsayaatan ti bulsa. Talaga pagsayaatan ti bulsa da ito. Ibagam lang, taura mismo, aramidag. Addaitad ko kan kabukal. Imulam, nga masapol nga itinalamang a lugar. Jay saan amadanon unay ti tao. Mangga ikak itinalawa abangkag. Imulak na ita. Ngam, ije masakupam ti paggaikak, taysot pagimulaak. Ay saan nga ije masakupak ah? Ijay public land no iso. Saan ka manggaik itinalawa? Isengat mo dagitoy itinagbabaetan ti ruot. Wano kayo, tapno saan amadlaw nga damula itinagbaetan da. Anya na ita ay maidengdeng wano protas. Basta imulam, tadakkel to ti paglakwan ta, numadanon ti panaglakaw. Umaynak man tulungan, ta manggaik ta iti nagbabaetan na iti ruot wano kayo iti bantay. Apay nga iti bantay pay lang tatang. Adayo jay. Sa maysa, apay kumangagayikan tayo, kat saan tayo matakukwa. Anda ka no imula tayo apagkwartaan. No pagkwartaan, ay kat dito'y kuman masakupan tayo. Ije ka no nga rot bantay. Apay ay adi ka makaawat si kabene. Saan ko maawatan? No apay nga ilang mangyupay ti imulayo. Basta tungpal ka, no kayat mo nga danto kwarta tayo. Adda ka ditang danta, no makagaik ta, tatang. Danto hanggang saan da nga itid adagos. Anya ti pagsarsaritaan nyo ay ni Benny. Takasla di na kayat numabalin. Alangarod kumagaikan mi iji bangkag ngam nagadumot sa ludsud na. Anya kumati sa ludsud na. Ibagam tapno maawatan na. Imbaga kon. Iso nga isurot ko no mapanak aggaay. Anya aya ti imulayo. Orayan niya nita na maimula apakairanudan. Ala, tani, adumat ti order adadaitan mi kanu ija pwesto ni Manang Emma. Anya ka naman tindaitan niyaw. Kurtina kanu kan abong ti tugaw. Jay aramatan ti agpa-cater. Dumat nga arte na kita agpa-cater. Tamasapol pala nga adda abong kitong tugaw. Anya nga rod, kat isumat ti kayat ti tao. Naimulam ka din ti inted ko nga imulam. Una, nadakkel na pa ikit din. Ang anyaya nagjay. Makaagas dayjay, ngam saan mo asasawun tanangina dayjay. Amangan no addamang takaw kat ilako da. Anyaya ti usar nagjay. Itala makitak ti bulong da. Dayjay ti aramaten dang agaramid iti agduduma nga agas. Makaagas dayjay imulam, Manong. Kasta ka day. Agas gayam nagjay. Wen, may mayat no abunwam iti agduduma arugit ti ayop. Tapno na lang to, kan dumakkel dapay. Sige man, araminak na ita. Mangibunag kami iti adu arugit ti ayop. Di na baka gumatang kantuman iti sakaw. Ta pangikargaan mi iti rugit ti ayop nga isang at mi iti bantay. Bantay? Apay, an-anwan nyo ti rugit ti ayop iti bantay? Pagabuno may iti impaimulan ni Melay. Anyaya ti impamula na ako nam. Aramidin da kanu nga agas. Gatangan kanu ti agar aramid iti agas. Kasta gayam. Ala, gumatangak to iti may sasa ko. Saan la may sa? Kaduem. Noan niya klase amula dayta. Sakbay ko mga agmula ka. Amwam no anya dayta.
Uren no anya ditan, basta pakairanudan. Alakit din, inka gumatang iti sakaw. Nabannuga ko nga gisang at itirugit ti ayop, tatang. Ano sam anak ko? Taagapit tantaw no madanon ti aldaw. Itala nga makitak dagito'y abulong ah. Uray siya nga raw. Ang nangina ka no na iti amula. Ang kunayo mat, nga imbaga ni Nana Mele, nga aramiden da nga agas. Per kilo ka no ti panaglako iti kastoy. Mano kano nga iti per kilo, tatang? Di na imbaga. Ang sigurado a kwarta. Ni tatang mat. Lako nga ron ti pagsasaritaan. Siyempre adda kwarta. Mangala ka itinatangkanan abulong timulam, manong. Ipagangom, ikargam to iti karton. Umay munto ka di alaan ni balay no nagangaon. Isabat mo kanyak ijay kalsada inton parbangon ti Lunes. Apay parbangon pay. Saan ka di mabalin nga iti aldaw? Saan amabalin? Taipan kumot iti mang sabat ijay kabangibang nga ili. Mano ka di ayat per kilaw? Pakiawag tulaangon. Depende ti makitak nga itsura ti mulam. Anya ka di nga aldaw itan. May sambut ka di magangaw inga iti imbagam nga aldaw. Lunes pa'y laang ita. Adda pawayway mo ang makadomingo. Ala, in kami nga rudan agala iti bulong tapno may pagangom eh. Adong tinaalat abulong, tatang. Ipagango ta, tay kabil tanto kano iti karton. Isabat kunto kano kanimeli inton parbangon ti Lunes. Ikandak tumot nga ron iti kwartak no malako. Tadagatangag, tatang. Wen, parok. No, mabayadan na lakid di. Adamot bingay mo, tapno adamot ingatang mo iti kayat mo agatangag. Adumot ti imulat akastoy. Ngam tinatnatang ije bangkag. Kasano kat nangina ka na ito. Imbag lang ada pagkwartaan tamot Sabagay. Adu pa'y tinabati nga apitan tanto no sumaruno. No lakit malako ta ti umuna nga apit. Isaruno tamanan ti agapit iti bulong. Kita akman ti tsura ti bulong nga inyag mo. Ayan nga iti pangikiluan ta. Imbagak idi apakyawag. Saan ka de? Saan tan akilwon tapno mabibiit? Manungarod nga iti may sa karton. Medyo dakkalmat na ito'y karton mo. Ikang ka iti 50 mil. Anya? 50 mil? Oh, apay anas daw ka. Nayunak pa'y iti 5,000 tapumano kan dito Saan mo nga ibagbaga nga daimay mo insabat dito, ya? Mala, iyag mo nga rudan ta pumarawakon. O, kumusta tinapanam? Apay aparbangon pa iti panaglakom. Jak ni namnama akas diya kadakkel tinaglakwak bakit? Ha? Ni, apay, mano ka di tinaglakwan nyo, tatang? Nasdaawak idi inikan iti 50,000 pesos. Idi jak nakatagaray gapo iti sidaaw kaw. Ninayunan na iti 5,000 pesos. Kayat mo asawan. 55,000 tinaglakwam iti may sa karton? Kasta nga raw, kat inambas daawak. Saan nga taaday tamat tayo iparparit da nga imula? May parit man wano saan, imulak tanala ka nga imula. Mayat ti paglakwan. Ngam, no may parit. Delikado, tatang. Delikado no makita na. Hanggang no di na makita. Pag namayaan, tamang yuli iti pirak. Ngam, pakaysag makamat lakay. Nangalaam ka di tinggatang mo iti motor mo. Hintad ni tatang ko tinggatang ko. Nangalaan na ngay. Katawan matinla ko yo. Ha? Inurnong napayla siguro idi Kasta ka di? Ti amok ngamin. Katawan mat mula yo ita anat natang. Kasta ti ibagbaga ti kakaruba. Apay kumapakibyangan da. No addaman magatang kong alikaman ko. Mas daaw dalaang Saan nga minabasta magatang ti motor? No awan kwarta madakkel. At kamot pulis na masabat ka. Anyang ka ti gagara na. Excuse me, tatang.
Adda ka di amuyo ang nagmulay ti may parit amula dito'y lugar yo. Anya ko man ta may parit amula, Apo Pulays. Jay awagan da iti marihuana. Dakas nga imula day jay. Taado ti madi nga itden na iti tao nga agaramat. Awan ba't ti amok, Apo Pulays? Awan pa'y nadamag ko ang nagmula dito e banda. Amang ano ije sa balya disaw. Adda nga min natiliw ka. Ag dinamag ang nagapo ka no dito iti bayar ang naglako iti ginatang tinatiliw. Ay, saan ka di ataga dito iti natilew, Apo Pulays? Saan? Jay nang gatang ti inlako ti taga dito iti natiliw. Nga maduktalan no asino day di ang nagmula kan bayar na. Kasanon di nabati pa'y amulak. Ado pa'y day jay. Amanan nga ilako. Nga masapul anata ng laeng, tapno saan ta matiliw. Sayang tidak kala mapaglakwan man no makita dati ilako tayo. Iso nga rood nga urayom nga ibagak, sakbay nga agpakita ka manen. Huston to no matangkanan manen ti bulong ti mulam. Urayag ti mandar mo. Apaman nga dabilin mo, agapit kamin iti bulong ti mulam ay. Ngam saan nga ijay sigod ti pangisabatam iti nasaw a karton manong. Sa balintok, Oray sa dino di tati ibagam apang isabatak, isabat ko. Liklikam no adda umay agdamdamag. Agpamarang ka nga awan apulos ti ammom. Kaano takadimanan nga agapit iti bulong, tatang? Urayan tati mandar ni Melay Barok. Delikadon samat dayta. Apay nga adu kano ti agsawsawar a pulis nga agbirbirok iti mula amay parit a bulong. Umapala ang nagijay. Apay ko mga iparit dakit pagsapulan mag. Makadadal kano iti salunat, tatang? Adakadakwadan no abusun dati agaramat. Di mo mo't ipilit kadakwada nga agaramat da. Saan ko maaga po iti kwarta kat aramidem latta ti may kaniwas lakay. Saan ko mo't nga ibaga nga agaramat da? Adamot panunot da. Ngam no awan aglako, maliklikan ti panagaramat, dagiti agaramat. Nagpigsamot da ito'y abagyon. Nagpigsapay ti angin na. Huwag nga raw. Sapay saan kami pa'y nakaapit iti ilako mi abulang. Amang ano nabagyaw. Sayang pa'y. Sigurado lakid nadadal ti mula ta, tatang. Huwag nga raw. Nyamot na iti abagyaw. Amang ano pagayatan ti apo amadadaan. Tamakadangran kadagiti agtutubo nga garamat. Nagsayangan ti dakil ko maamapaglakwan. No maminsan, madi no ipapilit ti agmula iti maiparit. Kontrabinakit di ada iti abagyaw. Dinadal nan ti pagkwartaak kumay ti dakil. Itatanalpas ti bagyo, kasano ti mulam. Makapasuron, awalan, insapli-saplit ti angin. Pinandagan dagiti root kan kayo, so nga awanan ti makita. Nadadal amin. Ay, sayang ang arod. Awanan ti mailako ta. Sapay no kastoy akalkalpas ti bagyo, kat ngumina. Triple ti presyo. Ore triplet awan mutan. Inabak ti root. Awanan ti makita abulong da. Nagaburan ni ti root. Napandapandagan pa'y tinasnaspak akay kayaw. Nukasta, awan nga rudan. Awanan Nagaburan nga rod, di awanan ti makita. Adda ka nung nakaidanon kadagiti pulis, nga adda nakita da amay parit amula iti nagmulaam. Nakamamat. Nakita nga adda pulis anapanijay. Adda ka nung nakaibaga, asika kanuti kanayon da ang makita ijay. Anya, adda nakakita kanyak. Kasta ti ko na tinagdamagak. No adda makita da akas itiin mulam, sigurado ang matiliw ka, agraman ni Meli. Ay, kasanon no adda makita ti pulis iti bantay. Ay, matiliwak lakit day. Ay na, kaya ti mabalod. Agyaman ka, ta saan apod no tinaidanon a report kada kami.
Nulaad na nakita may amarihuana iji bantay. Sigurado amalungsot kay iji pagbaludan. Tata, sige panawan da ka pa'y ditoy. Ay na, agyaman ako na yung Diyos ko. No saan mo nga imbagyaw, ang mga no saan anadadalang timulak, kat mabalod ako ma. Ay na, ikarik, di ako nagmula iti may paret, na makapadakas iti tao. Di kaya ti malungsot iti pagbaludan. Liklikan ti agaramid iti saan anasayaat, tama nga no maisagmak ka iti odi na, ngayon kanto pagbabawyan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.